Pensé que la muerte de mi madre era el peor golpe que la vida podía darme. Hasta que mi padre me abrió la puerta de su casa en Huesca y la voz de su novia resonó como un trueno, en mi casa. Ningún gay entra. Aquella frase no era solo una orden, era una sentencia que me despojó de mi piel, dejándome expuesto como un animal herido en medio de la plaza mayor. Y lo peor, mi padre. Gabriel. El hombre que me había criado a medias. Solo bajó la mirada y murmuró, hijo. Las cosas han cambiado aquí. Me llamo Miguel Ángel. Tengo 23 años y vengo de Barcelona, donde el humo de los bares y el ruido de las ramblas me habían permitido esconder mi secreto bajo capas de indiferencia. Mi madre, Rosa, era mi escudo, una mujer de pelo corto y risa estruendosa que me defendía de las miradas torcidas en el instituto, que me llevaba a las manifestaciones del orgullo como si fueran fiestas familiares. ¿Eres mi niño? Miguel. Y nadie te va a joder eso, me decía mientras me peinaba el flequillo rebelde. Pero el cáncer se la llevó en 3 meses. Como un ladrón que entra por la ventana y se lleva todo sin ruido. Barcelona se volvió un mausoleo de recuerdos, su apartamento en el Eixample, con las cortinas amarillas que ella cosió. Ahora olía a vacío. No tenía hermanos. Mi padre se había ido cuando yo tenía 5 años, para buscar trabajo en el norte, decía ella. Pero yo sabía que era por las peleas. Por las noches en que Rosa lloraba en la cocina. Así que, con una maleta raída y el corazón hecho trizas, tomé el tren a Huesca. Esa ciudad de Pirineos y vientos fríos que mi madre siempre había evitado como a la peste. Allí solo hay curas y vacas, bromeaba ella. Gabriel me esperaba en la estación, con su barba canosa y esa chaqueta de pana que parecía salida de los 70. Me abrazó torpemente, oliendo a tabaco y a tierra húmeda. Bienvenido a casa, hijo, dijo. Y por un segundo creí que podría reconstruirnos. Pero en el coche, camino a su piso en el casco viejo, me contó de Carmen, su novia de 2 años. Una viuda de 50 que regentaba una tienda de ultramarinos en la calle San Orencio. Es buena gente, Miguel. Te va a querer como a un hijo. Yo asentí, mordiéndome la lengua. No le había dicho nada de mí. De las noches en que besaba a chicos en los callejones de Gracia. De cómo mi cuerpo se encendía con un roce que no era el de una chica. Mi madre lo sabía todo, él. Nada. Y en Huesca, con sus murallas medievales y su cielo que parece un techo bajo, el silencio se sentía como una jaula. Llegamos al piso, un tercero sin ascensor, con vistas a la Catedral de Santa María. Carmen estaba en la cocina, removiendo un cocido que llenaba el aire de garbanzos y chorizo. Era robusta, con el pelo teñido de castaño y un crucifijo que le colgaba del cuello como una advertencia. Me dio 2 besos fríos y dijo, encantada. Miguel Ángel. Tu padre me ha hablado mucho de ti. Su sonrisa era una máscara, los ojos. 2 rendijas que me escrutaban. Cenamos en silencio, rotos solo por el tintineo de los cubiertos. Gabriel intentaba charlar de fútbol, el Huesca contra el Zaragoza. Siempre lo mismo. Pero yo solo podía pensar en el armario de mi habitación. Diminuto. Donde había metido mi vida entera. Esa noche, me acosté con el estómago revuelto, oyendo sus risas en el salón. Reírme de algo propio. Eso era un lujo que ya no me permitía. Los días se convirtieron en una rutina de arena movediza.
Me matriculé en la Universidad de Zaragoza. Pero viajaba en bus cada mañana. Volviendo exhausto a Huesca al atardecer. Gabriel trabajaba en una fábrica de embutidos en las afueras. Saliendo al alba y regresando con las manos manchadas de salmuera. Carmen cerraba la tienda a las 8. Y entonces empezaba el verdadero teatro, comidas familiares donde yo era el invitado invisible. Come más. Miguel. ¿Qué estás flaco como un Cristo? Me decía ella. Sirviéndome raciones que me ahogaban. Yo sonreía. Masticaba lento. Y pensaba en los chicos de Barcelona, en Alex. Mi último beso. Un moreno de ojos verdes que me había susurrado, te quiero antes de que el tren me llevara lejos. Aquí. En Huesca. No había apps de citas, solo iglesias y plazas donde los viejos jugaban a las cartas y las madres paseaban carritos. Intenté una vez descargar Grindr en mi móvil. Pero la señal era un chiste. Y el miedo me paralizó, ¿y si Carmen lo veía? ¿Y si Gabriel? La primera grieta apareció una semana después. Estábamos en la sobremesa. Con el televisor zumbando un programa de corazón. Salía una pareja gay casándose en Madrid. Riendo bajo confeti arcoiris. Carmen soltó la taza con un golpe seco. Mira eso. Gabriel. El mundo se ha vuelto loco. En mis tiempos. Un hombre era hombre. Mi padre carraspeó. Incómodo. Carmen. No empieces. Pero ella siguió. Con la voz como un cuchillo, es antinatural. Dios lo dice claro en la Biblia. Y en esta casa. No quiero ni oír hablar de maricones. La palabra me atravesó como una astilla. Me quedé quieto. Fingiendo interés en mi teléfono. Pero el pulso me martilleaba las sienes. Gabriel cambió de canal. Murmurando algo sobre el tiempo. Esa noche. En mi cuarto. Me masturbé pensando en Alex. Con lágrimas calientes rodando por las mejillas. No era placer, era rabia contenida. Un grito mudo contra las paredes encaladas. Poco a poco. El veneno se filtró. Carmen empezó a olvidarse de lavarme la ropa. O a poner mi plato al final de la mesa. Como si fuera un perro. Una vez. Encontré mi libro de poesía, uno de Lorca. Que mi madre me regaló, en la basura. Con páginas rasgadas. ¿Quién ha sido? Pregunté al aire. Ella se encogió de hombros, cosas que se caen solas. Gabriel lo vio todo. Pero callaba. Es su casa también. Hijo. Dale tiempo. ¿Tiempo para qué? ¿Para que me ahogara en su odio? Empecé a salir más. Vagando por el parque Miguel Servet. Sentándome en bancos fríos a ver cómo el sol se ponía tras las sierras. Allí conocí a Javier. Un chico de mi edad que estudiaba arquitectura en la uni. Nos cruzamos en el bus, él con auriculares y una mochila llena de bocetos. Yo con la mirada perdida. Eres nuevo por aquí. ¿Verdad? Me dijo un día. Con una sonrisa que olía a menta. Hablamos de todo y de nada, de los inviernos duros de Huesca. De cómo Barcelona parecía un sueño lejano. No le conté lo mío. Pero en sus ojos vi un reflejo, esa hambre callada. Esa curva en la sonrisa que no era para chicas. Una tarde. En un café de la calle Coso Alto. Nuestras manos se rozaron al pasar el azúcar. El mundo se detuvo. Ven a mi piso algún día.
murmuró él. Sin presiones. Asentí. Y por primera vez en meses. Sentí que respiraba. La rutina se volvió un equilibrio precario. Como caminar por el borde de un precipicio con los ojos vendados. Por las mañanas. El autobús a Zaragoza era mi refugio, allí. Entre estudiantes somnolientos y mochilas apiladas. Podía soñar con una vida sin máscaras. Javier se convirtió en mi ancla. Nos veíamos en la cafetería de la facultad. Compartiendo cigarrillos robados y confidencias a medias. Huesca es un agujero. Pero tiene su encanto. Decía él. Dibujando pirámides imposibles en servilletas. Yo reía. Pero por dentro bullía. ¿Cuánto tiempo podría mantener el secreto? En casa. Carmen afilaba sus garras. Una noche. Al volver tarde de la uni. Me encontró en la cocina bebiendo agua directamente del grifo. ¿Qué modales? ¿En Barcelona te enseñaron eso? Espetó. Cruzada de brazos. Su mirada bajaba a mi cintura. Como si buscara pruebas de mi pecado. ¿Perdón? Murmuré. Y subí a mi cuarto con el vaso temblando en la mano. Gabriel. Desde el sofá. Solo levantó la vista del periódico. ¿Todo bien? ¿Todo bien? Dos palabras que mentían más que un político en campaña. El invierno llegó como un puñetazo, nieblas que engullían las calles. Vientos que ululaban contra las ventanas como almas en pena. Mi cumpleaños pasó desapercibido, 23 velas que nadie encendió. Javier me regaló un libro, Bajo los sicómoros. De un autor aragonés que hablaba de amores prohibidos en los valles. Y lo leímos juntos en su piso compartido. Un ático desordenado con vistas al río Isuela. Fue la primera vez que nos besamos, un roce torpe. Salado de nervios. Que se volvió fuego. Sus labios sabían a té y a promesas rotas. No te sueltes. Miguel. Susurró. Y yo me aferré como a un salvavidas. Pero el placer duró poco, el miedo era un invitado permanente. Cada vez que volvía a casa. Olía a culpa, el olor de su colonia en mi camisa. El rubor en mis mejillas. Carmen lo notaba. Hueles raro. Dijo una vez. Olfateando el aire como un sabueso. A perfume de ciudad. Gabriel. Ajeno o ciego. Solo me palmeaba la espalda, me alegra verte sonreír. Hijo. La densa atmósfera se espesaba con las fiestas navideñas. Huesca se vestía de luces titilantes. Pero para mí era una parodia cruel, belenes en cada esquina. Villancicos que hablaban de pureza mientras yo me pudría en silencio. Invitaron a la familia de Carmen, hermanos beodos y sobrinas gritonas, a Nochebuena. La mesa era un campo de minas, jamón cortado fino. Langostinos en salsa. Y conversaciones que giraban en torno a valores tradicionales. Uno de sus cuñados. Un tipo con bigote de mosquetero. Soltó, con tanto matrimonio gay. Pronto no quedará familia de verdad. Risas ahogadas. Copas alzadas. Yo clavé la vista en mi plato. El tenedor temblando. Carmen me miró de reojo. Miguel. ¿Tú qué piensas? ¿Crees en eso? Su tono era miel envenenada. No sé. Respondí. La voz un hilo. Gabriel intervino, déjalo. Carmen. ¿Es joven? Pero el daño estaba hecho, la palabra gay flotaba en el aire como humo. Asfixiándome.
Esa noche. En la cama. Soñé con mi madre, ella en la cocina de Barcelona. Riendo. Levántate. Niño. Que la vida no espera. Desperté sudando. Con el crucifijo de Carmen colgado en la pared como un ojo vigilante. Javier se volvió mi escape. Nuestros encuentros eran robados, un beso en el cineclub de la uni. Donde proyectaban películas de Almodóvar que me hacían llorar en silencio, una noche entera en su cama. Cuerpos enredados bajo sábanas que olían a lavanda barata. «Te quiero», me dijo una vez, trazando mapas invisibles en mi espalda. Yo no respondí, el amor era un lujo que no podía permitirme. Pero el cuerpo traiciona, mis ojos se suavizaban al verlo. Mi risa salía genuina. Y entonces. El error fatal. Una tarde de enero. Gélida como el aliento de la sierra. Volví de Zaragoza con su bufanda en el cuello, un regalo improvisado. Lana roja que picaba pero calentaba el alma. Carmen estaba en la entrada. Barriendo el felpudo. Sus ojos se clavaron en la prenda como halcones. ¿De quién es eso?, preguntó. La voz un siseo. De un amigo. Balbuceé, quitándomela de un tirón. Demasiado tarde. Ella no dijo nada más. Pero su sonrisa era una grieta en el hielo. Esa noche. La oí susurrar a Gabriel en la cama: tu hijo anda con compañías raras. Ten cuidado. El silencio de mi padre fue un puñal. La opresión crecía como una marea. Empecé a evitar la casa, horas en la biblioteca de la uni. Fingiendo estudiar mientras garabateaba cartas que nunca enviaría a mi madre. Javier notaba mi distancia. Estás apagado. Miguel. ¿Qué pasa? Le conté lo de Carmen. A medias, es homófoba. ¿Y mi padre? No hace nada. Él me abrazó fuerte: no estás solo. Podemos irnos. Empezar de cero en Zaragoza. La idea me tentaba. Pero las raíces eran profundas, Gabriel era lo único que me quedaba de familia. Y cortarlo equivaldría a matarme a mí mismo. Así que seguí callando. Tragando el veneno día a día. Hasta que la olla a presión explotó. Era un sábado de febrero. Con nieve ligera cayendo sobre los tejados de pizarra. Volví temprano de un ensayo con Javier, habíamos estado en su piso. Riendo de tonterías. Besándonos hasta que el mundo se disolvió. La puerta estaba entreabierta, voces elevadas se filtraban desde el salón. Me detuve. El corazón un tambor. Carmen gritaba: lo he visto. Gabriel. Esa bufanda. Las miraditas que pone cuando habla de amigos. Tu hijo es un maricón. El mundo se inclinó. Oí a mi padre gemir: no digas eso. Carmen. Miguel es. Normal. Normal. La palabra me quemó como ácido. Entré. La bufanda aún en la mano. El rostro ardiendo. Ellos se volvieron. Dos estatuas de sal. Papá. Dije. La voz quebrada. Es verdad. El silencio que siguió fue ensordecedor. Un vacío que succionaba el aire. Carmen se levantó. El crucifijo balanceándose, fuera de mi casa. Ya te lo dije, ningún gay entra. Gabriel me miró. Los ojos vidriosos: hijo. Pero no terminó.
Yo di media vuelta. La nieve mordiéndome la piel. Y corrí hacia la noche. El corazón hecho añicos. La calle era un borrón de luces amarillas y copos que se pegaban a mis pestañas como lágrimas congeladas. Corrí sin rumbo. El frío calando en mis huesos. Hasta que mis piernas cedieron en el puente sobre Elisuela. Me senté en el pretil. La bufanda de Javier estrujada en el puño. Y lloré como no lo había hecho desde el funeral de mi madre. No era solo el rechazo, era la confirmación de todo lo que temía, que mi padre, el hombre que me engendró, prefería una mentira cómoda a la verdad de su hijo. Normal. Había dicho. ¿Normal como qué? Como él. Con su vida de fábrica y misas dominicales. ¿Casado con una mujer que lo ataba con nudos de culpa? El río murmuraba abajo. Negro y traicionero. Y por un segundo fantaseé con saltar, un final limpio. Sin más máscaras. Pero entonces vibró mi móvil. Javier, ¿dónde estás? Te echo de menos. Respondí con un en el puente. Ven. Y esperé. Temblando. Hasta que su coche se detuvo con un chirrido. Me abrazó sin palabras. Su chaqueta empapada de mi llanto. Cuéntame. Dijo. Y lo hice todo, la muerte de Rosa. El regreso a Huesca. El veneno de Carmen. El silencio de Gabriel. Él escuchó. Fumando un cigarrillo que compartimos en la penumbra. Quédate conmigo esta noche. Murmuró. Mañana decidimos. Su piso era un refugio precario, colchón en el suelo. Pósters de Gaudí en las paredes. El olor a café quemado. Nos amamos con urgencia. Cuerpos chocando como olas contra rocas. Pero ni siquiera el placer borraba el vacío. Desperté al amanecer con su cabeza en mi pecho. Y por primera vez. El miedo no era un monstruo, era solo un peso que podía soltar. Pero la realidad es un perro fiel que muerde. Al mediodía. Gabriel llamó. Su voz era un graznido. Miguel. Vuelve. Hablemos. Dudé. El dedo sobre rechazar. Javier me apretó la mano, no vayas solo. Pero fui. Porque el lazo sanguíneo es una cadena que no se rompe fácil. La casa olía a cocido recalentado. Como si nada hubiera pasado. Carmen estaba en la tienda. Por suerte. Dijo él. Nos sentamos en la cocina. Dos hombres rotos frente a una mesa rayada. Lo siento. Hijo. Empezó Gabriel. Frotándose las manos callosas. Carmen es. De otra época. Pero te quiere. A su manera. Reí. Una risa amarga que sonó a tos. ¿Me quiere? Me echó como a un perro. Papá. Por ser quien soy. Él bajó la vista, no lo dijo en serio. Solo se asustó. Asustado. La palabra me enfureció. ¿Y tú? ¿Estás asustado de mí? Silencio. Luego. Despacio, no sé qué decirte. Siempre pensé que encontrarías una chica. Tendrías hijos. Como yo. Como él. El hombre que abandonó a mi madre por buscar trabajo. Que ahora vivía encadenado a una viuda que lo manipulaba con rezos y reproches. Papá. Mamá me aceptó. Me quiso entero. ¿Por qué tú no?
lágrimas en sus ojos. Pero no en los míos, las mías se habían congelado. Dame tiempo, suplicó. Por favor. Me levanté. El taburete chirriando. El tiempo se acabó. Si no puedes verme como soy, entonces no soy tu hijo. Salí sin mirar atrás. El eco de su sollozo persiguiéndome como un fantasma. Javier me esperaba en un bar de la plaza de la catedral. Con 2 cañas espumosas. Bien hecho, dijo, chocando su vaso contra el mío. Hablamos de planes, mudarme a su piso. Buscar trabajo en Zaragoza, quizá en una librería. O dando clases de catalán. Por un rato. El futuro brilló como el sol filtrándose entre nubes. Pero Huesca no suelta fácil, es tierra de raíces profundas. De vientos que erosionan pero no liberan. Esa tarde. Caminando por el mercado central. Oí cuchicheos, el hijo de Gabriel. El de la tienda. Dicen que es de esos. Carmen había hablado. Claro. Viejas vecinas me miraban de reojo. Cruzando la calle. El peso volvió. Aplastante. Javier lo notó, ignóralos. Son fósiles. Pero yo no podía, cada mirada era un recordatorio de mi madre. De cómo ella me enseñó a pelear. No a huir. Esa noche. En su cama. Le conté de Rosa, sus historias de la transición. Cómo marchó por los derechos cuando Franco aún apestaba en las tumbas. Ella me salvó. Javier. Me hizo fuerte. Él me besó la frente, entonces. Celo por ella. La semana siguiente fue un torbellino de mudanzas y medias verdades. Empaqué mi vida en 2 bolsas, fotos de mi madre. El libro de Lorca rescatado. Ropa que olía a Barcelona. Gabriel llamó 3 veces, no contesté. Carmen. Una vez. Con voz de arrepentida, vuelve. Miguel. Fue un malentendido. Colgué. El teléfono temblando. Javier y yo nos instalamos en su ático. Convirtiendo el caos en hogar, estanterías improvisadas. Una lámpara de segunda mano que parpadeaba como estrella moribunda. Por las noches. Cocinábamos pasta con salsa de tomate, su especialidad. Con un toque aragonés. Y hablábamos de sueños, viajar a Madrid. Ver un concierto de Rosalía. Adoptar un perro callejero. El sexo era tierno ahora. Exploratorio. Como mapear un territorio nuevo. Pero el subconsciente traiciona, soñaba con mi padre. Su rostro arrugado suplicando perdón. Y despertaba con el pecho oprimido. Dale espacio. Me decía Javier. El cambio duele. El punto de quiebre llegó en marzo. Con la llegada de la primavera, almendros en flor tiñendo los campos de rosa. Pero mi alma aún en invierno. Recibí una carta, sí. De esas de papel. Como en las novelas de mi madre. Era de Gabriel, garabatos torpes. Tinta borrosa. Hijo. No sé escribir esto bien. Carmen y yo hemos discutido. Ella quiere que elijas, o cambias. O no vuelves. Pero yo. No puedo perderte otra vez. Como perdí a tu madre. Él sobretembló en mis manos. ¿Elegir? ¿Cambiar quién era por un techo y una sopa caliente? Llamé a Javier. Leyéndole las líneas entre hipos.
Ve a verlo. Dijo. Pero esta vez. Sin máscaras. Tomé el bus a Huesca Centro. El corazón un puño. La casa estaba en penumbras, Carmen había salido. A misa. Gruñó él al abrir. Nos sentamos en el salón. Con el Belén aún desmontado en una esquina, símbolo de fiestas fallidas. Lee esto. Dije. Sacando mi móvil con fotos de Javier y yo, sonrisas en el parque. Manos entrelazadas. Su rostro palideció. Dios. Miguel. Sí. Dios. El mismo que Carmen invoca para odiarme. ¿Lo entiendes ahora? No soy una fase. Soy esto. Lágrimas rodaron por sus mejillas surcadas. Lo siento tanto. Tu madre me lo advirtió, si no vuelves. Perderás a tu hijo. Y tenía razón. Hablamos horas, de su huida a Huesca por vergüenza. De cómo Carmen lo salvó con su fe estricta. De mi madre. Esa mujer demasiado libre que él nunca mereció. Al final. Me abrazó, quédate. ¿O no? Pero sé feliz. Salí con el alma ligera. La nieve derretida bajo mis pies. Pero la libertad tiene dientes. Javier y yo discutimos esa noche, tonterías. Celos por un compañero de clase que me miró demasiado. ¿No confías en mí?, gritó él. Porque el mundo no confía. Respondí. Nos reconciliamos en la ducha. Agua caliente lavando rencores. Pero la semilla de duda germinó. Huesca susurraba, ¿cuánto durará? Y yo. Por primera vez. Empecé a preguntarme si el amor bastaba contra el mundo. La primavera en Huesca es un engaño, flores que brotan vibrantes. Pero raíces que aún clavan espinas en la tierra helada. Javier y yo navegábamos ese mar caprichoso. Alternando risas y tormentas. Por fuera. Éramos la pareja perfecta, caminatas por el sendero del río. Donde los sauces susurraban secretos, cenas en tugurios de la calle Alfonso II. Compartiendo pinchos de longaniza y vino tinto que nos soltaba la lengua. Eres mi Pirineo. Me decía él. Besándome el cuello bajo las estrellas. Yo reía. Pero por dentro. El eco de la casa de mi padre resonaba, felicidad verdadera. ¿O solo una pausa antes del próximo golpe? Gabriel empezó a llamar más, domingos para café en la plaza de San Pedro. Conversaciones torpes sobre el tiempo. El trabajo. Evitando el elefante rosa en la habitación. Carmen está arrepentida. Mentía él. Pero yo veía las ojeras. El temblor en su cigarrillo. Una vez. Me confesó, me pide que te hable. Que te cure. Leí un folleto de una iglesia en Jaca. La rabia me subió como bilis. ¿Curarme? Como a un enfermo. Él se disculpó. Avergonzado. Y pagó la ronda. Esos encuentros eran puñales dulces, amor paternal mezclado con negación. Como un abrazo con guantes de boxeo. En la uni, las cosas fluían mejor. Me uní a un grupo de teatro amateur, Voces del Ebro. Donde interpretábamos textos de Valle Inclán que hablaban de locos y marginados. Allí. Entre focos calientes y diálogos afilados. Me sentía vivo, gritando monólogos sobre identidades rotas. Sudando bajo aplausos tibios. Javier venía a los ensayos.
bocetando escenografías imposibles. Y después nos perdíamos en bares de estudiantes, donde el alcohol aflojaba confesiones. Mi familia me echó a los 17. Me contó una noche, con los ojos vidriosos por la cerveza, por besarme con un chico en la verbena de San Lorenzo. Huesca. La misma ciudad que me ahogaba. Lo había masticado al primero. Pero sobreviví, añadió, apretándome la mano. Tú también lo harás. Sus palabras eran bálsamo. Pero el pasado no suelta, soñaba con Carmen. Su crucifijo balanceándose como un péndulo de juicio. Y despertaba jadeando. El conflicto con Javier se cocía a fuego lento. Él era fuego puro, impulsivo. Soñador. Con planes de mudarnos a Barcelona cuando terminemos la carrera. Yo. Más cauto. Anclado por el fantasma de mi madre y el hilo frágil con mi padre. Peleábamos por nimiedades, ¿quién lava los platos? ¿Por qué no le conté antes de un viaje solo a las Bardenas Reales? Me tratas como a un secreto. Me acusó una vez. En la cocina atestada de platos sucios. No. Te protejo. Grité. Pero la verdad era más cruda, temía perderlo. Como perdí todo lo demás. Hacíamos las paces con sexo reconciliador. Cuerpos que se devoraban para olvidar. Pero las grietas se ensanchaban. Una tarde. En el ensayo. Un actor nuevo, David. Un madrileño de sonrisa ladeada y acento castizo, me rozó el brazo al pasar el guión. Inocente. Pero Javier lo vio desde las butacas. Esa noche. Silencio helado en el coche de vuelta. Es guapo. Soltó al fin. Reí nervioso, celoso. Tú. Solo digo que merezco honestidad. El viaje duró una eternidad. Huesca desfilando como un juicio mudo. Gabriel dio el primer paso real en Pascua. Me invitó a comer solo, Carmen está con su hermana en Teruel. Y preparó paella como la de mi madre. Con conejo y azafrán que picaba la lengua. Comimos en el balcón. Sol tibio calentando las piedras. Quiero conocerte de verdad. Miguel. Dijo. Sirviéndome más vino. Le hablé de Javier, no todo. Pero lo suficiente, es arquitecto. ¿Cómo tú soñabas ser? Sus ojos se humedecieron, me alegro. De verdad. Por un segundo. Vi al padre que podría haber sido, joven. Con sueños de construir puentes en lugar de embutidos. Pero entonces llegó la pregunta, ¿Carmen lo sabe? Asentí. Y su rostro se nubló. Ella reza por ti. Dice que es un demonio. La paella se volvió ceniza en mi boca. Papá. No es un demonio. Es amor. Él asintió. Pero el silencio gritaba dudas. Al despedirnos. Me dio un abrazo largo, no te rindas conmigo. Caminé de vuelta al piso de Javier con el corazón dividido, esperanza y resentimiento. Como dos lobos peleando en mi pecho. El clímax se gestó en silencio. Como una tormenta pirenaica. Carmen volvió de Teruel con un regalo, un libro de autoayuda cristiana. Liberación del pecado. Dejado en mi puerta del piso nuevo, había averiguado la dirección. Claro. Javier lo encontró primero y lo lanzó contra la pared, maldita bruja. Llamé a Gabriel. Furioso, lo sabías. Negó. Pero su voz temblaba.
Ven a casa. Hablemos los tres. Dudé. Pero el orgullo, o la estupidez, me impulsó. Era un viernes de mayo. Aire cargado de jazmín y tormenta inminente. La casa estaba tensa, Carmen en el sofá. Rígida como una santa de madera, Gabriel. Paseando como león enjaulado. Entré. El libro en la mano como evidencia. «Esto es lo que piensas de mí», dije, arrojándolo a sus pies. Ella no parpadeó. «Es por tu bien». Miguel Ángel. El Señor te perdona si lo intentas. ¿Intentas? La palabra me encendió. ¿Intentar qué? Ser falso. ¿Cómo tú quieres que sea mi padre? Gabriel intervino. Basta. Los dos. Pero yo no paré, las palabras brotaron como pus de una herida abierta. Te fuiste cuando yo era niño. Papá. Mamá me crió sola. Me enseñó a ser yo. ¿Y ahora? ¿Prefieres a esta mujer que me odia por amar? Lágrimas en sus ojos. Pero Carmen se levantó. El crucifijo brillando. Sal de mi casa. Ya te lo dije, ningún gay entra. Eres una vergüenza. Gabriel la miró. Por fin. Con ojos nuevos, Carmen. ¿Basta? ¿Es mi hijo? Ella se giró. Incrédula, ¿vas a elegirlo a él? ¿A ese? Sí. Dijo él. Voz firme por primera vez. Lo elijo a él. El silencio cayó como un telón. Salí. No huyendo, sino victorioso en mi derrota. Mi padre había hablado. Javier me esperaba con cena fría y una botella de Rioja. Le conté todo. Entre sorbos que quemaban la garganta. ¿Lo hiciste?, murmuró, besándome. Pero la victoria era agridulce, sabía que el precio se pagaría después. El aftermath fue un campo minado de emociones crudas, donde cada paso podía detonar una explosión. Al día siguiente, Gabriel llamó, voz ronca, como si hubiera fumado un paquete entero. Miguel. Anoche. Lo siento. Carmen se fue a casa de su hermana. Dice que no vuelve hasta que resuelvas tu problema. Resuelvas. La palabra aún dolía. Pero menos, era el eco de un tambor lejano. No hay problema que resolver. Papá. Solo hay que aceptarlo. Silencio. Luego, lo sé. Dame chance de demostrarte. Colgué con el pecho apretado. No de rabia, sino de una ternura frágil. Como cristal recién fundido. Javier. Desde la cocina. Me sirvió café. No corras. Que el del paso. Tenía razón, el perdón no es un cheque en blanco, sino un camino de piedras. Pasamos el fin de semana en las Bardenas Reales, un capricho de Javier. Para desconectar. Durmiendo en una tienda bajo cielos estrellados. El desierto aragonés extendiéndose como un mar de luna. Allí. Entre dunas rojizas y silencio absoluto. Hicimos el amor lento. Deliberado. Como si cada caricia curara una herida invisible. Te amo. Le dije por fin. Las palabras saliendo como un suspiro. Él sonrió. Ojos brillando, ya era hora. Pero incluso en esa paz.
El fantasma de Huesca nos alcanzaba, un SMS de Gabriel. Te quiero. Hijo. Que leía a la luz de la linterna. Carmen no se rindió fácil, es de esas tormentas que azotan sin piedad. Una semana después. Apareció en la uni, sí. En Zaragoza. Esperándome a la salida de la facultad como un cuervo en el asfalto. Tenemos que hablar. Dijo. El bolso apretado contra el pecho como escudo. La miré. Sorprendida, arrugas más profundas. Labios apretados en una línea fina. No hay nada que hablar. Respondí. Ajustando la mochila. Pero ella insistió. Voz baja para no atraer oídos, por tu padre. Me quiere. Miguel. Pero tú lo estás destruyendo. Destruir. La ironía me hizo reír. ¿Yo? ¿O tú? Con tu odio disfrazado de fe. Caminamos por el Paseo de la Independencia. Zaragoza bullendo a nuestro alrededor, estudiantes riendo. Palomas picoteando migas. Pero nuestro mundo era un túnel estrecho. Me habló de su juventud, viuda joven. Hijos que murieron en un accidente, un coche en la nieve. Cerca de Jaca. Perdí todo. La iglesia me salvó. No quiero perder a Gabriel por ¿esto? Su voz se quebró. Y por un segundo. Vino a la villana. Sino a una mujer rota. Aferrándose a dogmas como a un flotador. Carmen. El amor no destruye. El miedo sí. Ella negó. Lágrimas calientes, es pecado. Reza conmigo. Extendió la mano, la rechacé. Reza por ti. Yo viviré. Me fui. El corazón pesado. Pero con una claridad nueva, su dolor no justificaba el mío. Gabriel pagó el precio primero. Me contó después. En una cena tentativa en su casa, solo nosotros. Paella recalentada y vino para soltar lenguas. Se fue con las maletas. Dice que soy cómplice del diablo. Rió amargo. Sirviéndose más, 30 años creyendo en cuentos. ¿Y ahora? ¿Vacío? Lo miré. Barba desaliñada. Ojos hundidos, parecía 10 años mayor. Papá. No es el fin. Es un comienzo. Hablamos de verdad entonces, de su juventud en Barcelona. Como conoció a mi madre en una manifestación contra el franquismo, ella con pancarta. Él con miedo en las tripas. Era fuego. Tu madre. Me asustaba. Y de cómo huyó a Huesca. Buscando quietud en fábricas y misas. Perdí el rumbo. Hijo. Pero tú. Tú me lo devuelves. Lágrimas compartidas. Abrazos torpes. No era perdón total, era un puente tendido. Frágil pero real. Le presenté a Javier por teléfono, el chico que te hace feliz. Dijo. Y oí orgullo en su voz por primera vez. Mi propia sanación era más lenta. Como una herida que supura antes de cerrar. Javier y yo fortalecimos los lazos, clases de cocina juntos, él enseñándome a hacer migas aragonesas. Yo riendo de sus quemaduras. Noches de cine en el sofá. Con palomitas y sus dedos enredados en mi pelo. Pero el clímax emocional llegó en junio. Con el Festival de Cine de Huesca. Voces del Ebro presentaba una obra mía, un monólogo sobre un hijo gay y un padre mudo.
Y el teatro estaba lleno, vecinos curiosos. ¿Algún periodista local? Subí al escenario. Focos cegadores. Corazón desbocado. Las palabras fluyeron, pensé que la muerte de mi madre era el fin. Hasta que mi padre me abrió la puerta y su silencio me mató de nuevo. El público contuvo el aliento, vi a Gabriel en la tercera fila. Solo. Aplaudiendo con fuerza al final. Lágrimas mías rodaron. No de dolor, sino de catarsis. Javier me esperó backstage. Beso salado, eres valiente. Joder. Esa noche. Cena de celebración, los tres. En un restaurante de la calle Santa Paciencia. Brindando con sidra espumosa. Gabriel miró a Javier, cuida de él. Es lo mejor que tengo. Carmen reapareció una vez más. Como un mal sueño recurrente. Una carta esta vez. Entregada por un vecino, he rezado por ti. Si cambias. Todo puede ser como antes. La quemé en el fregadero. Llamas danzando como demonios burlones. Javier vio el humo, todo bien. Asentí, mejor que nunca. Pero el precio se cobraba en sombras, Gabriel adelgazaba. Noches de insomnio hablando con su propia conciencia, Javier. A veces distante. Murmurando sobre presiones familiares. Y yo. Curándome a pedazos. Aprendiendo que la libertad no es ausencia de dolor. Sino convivir con él. Verano llegó. Calor sofocante. Y con él. Decisiones, Javier y yo alquilamos un piso más grande en Zaragoza. Cerca de la uni. Nuevo capítulo. Dijo él. Colgando pósters. Yo sonreí. Pero el eco de Huesca persistía. El verano en Aragón es un horno abierto, sol que quema la piel. Siestas eternas donde el tiempo se estira como chicle. Javier y yo nos instalamos en Zaragoza. En un bajo de la calle San Miguel. Con baldosas hidráulicas que crujían bajo los pies y una ventana que daba a un patio de limoneros. Era libertad tangible, armarios sin puertas para esconder. Besos en la cocina sin mirar por encima del hombro. Cocíamos gazpachos fríos y follábamos en el suelo. Riendo de lo absurdo de la vida. Esto es lo nuestro. Decía él. Trazando constelaciones en mi pecho con el dedo. Yo asentía. Pero Huesca tiraba como un imán, visitas semanales a Gabriel. Quien ahora vivía en un limbo de soledad elegida. Su piso se vaciaba de reliquias de Carmen, crucifijos guardados en cajones. Fotos de bodas ajenas en el armario. Es como empezar de cero. Me confesó una tarde. Mientras podábamos su pequeño huerto en el balcón, tomates cherry y albahaca que olían a promesas. Le hablé de mis miedos, ¿y si no dura? Si Javier se cansa. Él sonrió. Tierra en las uñas, el amor no es eterno. Hijo. Es esfuerzo diario. Como esto. Regamos las plantas juntas. Agua salpicando como risas contenidas. Pero las heridas supuran. Javier empezó a trabajar en un estudio de arquitectura en el Tubo. Turnos largos que lo dejaban exhausto. Oliendo a planos y café rancio. Nuestras noches se acortaban, él durmiendo antes de las 11. Yo velando con libros de mi madre, cartas desde el exilio. Páginas amarillentas que hablaban de resistir. Una discusión estalló en julio. Calor agobiante amplificando todo. Volvía tarde de un ensayo de teatro, ahora escribía una obra sobre madres perdidas. Y él. Celoso de mi nuevo mundo. Soltó,
Pasas más tiempo con David que conmigo. David. El actor madrileño, inocente. Pero su roce en escena avivaba dudas. ¿Es trabajo? Defendí. ¿O excusa? Gritó. La pelea escaló, platos volando. Palabras como cuchillos, eres paranoico. Tú eres evasivo. Terminamos en camas separadas. El sofá crujiendo bajo mi insomnio. Al amanecer. Él se disculpó con café y un abrazo. Tengo miedo de perderte. Yo también. Pero no lo dije, el miedo era nuestro invitado secreto. Gabriel floreció en su soledad. Se apuntó a un taller de carpintería en el centro cívico, para hacer algo con las manos. Y empezó a salir con un grupo de viudos. Charlas sobre fútbol y vinos en la taberna de la plaza. Me mandaba fotos, una mesa que talló. Con iniciales M y G entrelazadas. ¿Para cuándo vengas? Escribía. Una visita. Lo encontré con un hombre, Tomás. Un jubilado de la fábrica. Barba blanca y risa contagiosa. Un amigo. Aclaró Gabriel. Ruborizado. No pregunté, vi en sus ojos un brillo nuevo. Como si mi verdad lo hubiera liberado de la suya. Carmen. Meanwhile. Se desvanecía, rumores de que volvía con un hermano en Lérida. Buscando paz. Su última carta llegó a Gabriel, ruega por mí. No puedo con esto. Él la quemó. Como yo, que Dios la guíe. Yo sigo mi camino. Por primera vez. Vi en él no al padre ausente, sino al hombre que podía ser, imperfecto. Pero en crecimiento. Mi sanación tomaba formas inesperadas. En agosto. Organicé un viaje a Barcelona, Javier. Gabriel y yo. Un trío improbable en el AVE. La ciudad me golpeó como un amante reencontrado, ramblas bullendo. Olor a mar y paella en la boquería. Visitamos la tumba de mi madre en el cementerio de Montjuic, flores frescas. Rosas rojas como su espíritu. Mamá. Mira, papá está aquí. Susurré. Mientras Gabriel dejaba una piedra sobre la lápida. Judía por tradición familiar. Javier nos sacó fotos, 3 generaciones bajo el sol catalán. Sonrisas genuinas. Esa noche. En un bar de Gracia. Bailamos sardanas torpes, Gabriel pisándome los pies. Javier riendo hasta las lágrimas. Esto es familia. Dijo mi padre. Alzando su estelada. Regresamos cambiados, Javier más seguro. Gabriel con planes de visitar más. Yo con el alma remendada. Hilos sueltos cosidos con tiempo. Pero el drama no acaba en aplausos. Septiembre trajo nubes, Javier recibió una oferta en Madrid. Un sueño. Dijo. Ojos brillantes. Ven conmigo. Dudé, Zaragoza era mi nido. Huesca mi raíz. El teatro mi voz. Dame tiempo. Pedí. Él asintió. Pero la semilla de separación germinó. Discusiones volvieron. Suaves al principio, ¿por qué siempre eliges lo seguro? Yo, y tú. ¿Por qué corres? El sexo se volvió urgente. Desesperado. Como si cada orgasmo sellara una promesa. Gabriel notó la tensión en una cena, no lo fuerces. Hijo. El amor fluye o ahoga. Sabiduría tardía. Pero verdadera.
El clímax personal llegó en octubre, con el estreno de mi obra en el Teatro Principal de Zaragoza. Sombras en el Pirineo, historia de un hijo gay. Un padre callado. Una madrastra de hierro. El público llenó el auditorio, amigos de la uni. Vecinos de Huesca. Incluso Tomás con Gabriel. En el monólogo final. Yo en escena. Gritando, no soy tu vergüenza. Papá. Soy tu espejo. Vi lágrimas en su rostro. Aplausos atronadores. Flores lanzadas. Backstage. Javier me besó, estoy orgulloso. Quédate o vete. Pero elige por ti. Gabriel me abrazó, tu madre estaría bailando. Esa noche. Solos en el piso. Le dije a Javier, voy contigo a Madrid. Pero despacio. Sonrió. Alivio en sus ojos, despacio es perfecto. Carmen pagó su precio en silencio, oí que se unió a un convento en las afueras de Lérida. Buscando redención. Gabriel recibió una postal, perdóname. No respondió, siguió tallando mesas. Viviendo. Mi padre. Al fin. Era libre. Madrid nos recibió con su caos generoso, avenidas anchas. Metro que traga almas. Terrazas donde el sol se filtra entre rascacielos. Nos instalamos en un estudio de Malasaña. Paredes desconchadas y eco de guitarras flamencas desde el bar de abajo. Javier floreció en su estudio, proyectos de rehabilitación en Lavapiés. Noches de renders hasta el alba. Yo busqué huecos en Teatro Sof. Monólogos que hablaban de exilios internos. La distancia de Huesca era un bálsamo, llamadas semanales a Gabriel. Quien ahora salía con Tomás abiertamente, nada serio. Pero. Bueno. Su voz ligera como pluma. Ven en Navidad. Pedí. Trae a tu chico. Navidad en Huesca, nieve ligera. Luces en la catedral. Paella con amigos. Fuimos. Javier nervioso por primera vez, ¿y si me miran mal? Pero Huesca había cambiado. O nosotros, vecinos que preguntaban por el novio. Tomás sirviendo vino con guiños. Gabriel nos miró esa noche. Alrededor de la mesa, esto es lo que tu madre quería. Vida plena. Brindamos. Copas tintineando como campanas. La curación no es lineal, tiene recaídas. En enero. Javier y yo peleamos feo, él. Estresado por un deadline. Yo. Rechazado en un casting. Siempre das más a tu arte que a nosotros. Gritó. ¿Y tú a tu ego? Respondí. Puertas azotadas. Silencio helado. Durmió en el sofá, y yo. En la cama. Recordando la frase de Carmen, ningún gay entra. ¿Era eso el amor? ¿Una casa donde siempre hay un intruso? Al amanecer. Café y confesiones, miedos a la rutina. A volverse como mis padres, separados por silencios. Prométeme honestidad. Dijo él. ¿Siempre? Juré. El sexo reconciliador fue tierno. Exploratorio. Redescubriendo mapas olvidados. Gabriel visitó en febrero, AVE a Madrid. Ojos como platos ante el retiro. Paseamos bajo plátanos. Hablando de todo, su terapia, para cerrar heridas viejas. Mi obra nueva sobre madres guerreras. Rosa estaría orgullosa. Dijo. Deteniéndose ante un estanque.
Lágrimas mías, lo sé. Javier cocinó cena, paella madrileña. Con twist urbano. Y los tres rieron hasta tarde. Vino soltando anécdotas. Al partir, Gabriel me abrazó. No mires atrás. Hijo. Solo adelante. Carmen cruzó mi mente una vez más. En primavera, una noticia en el Heraldo de Aragón. Mujer ingresa en retiro espiritual por crisis personal. Su rostro en la foto. Demacrado. Sentí lástima. No odio, todos pagamos precios por nuestras prisiones. Javier la vio, perdón. No perdón. Respondí. Indiferencia. Es libertad. El año cerró en diciembre. De vuelta en Huesca para fiestas. La casa de Gabriel. Ahora llena, Tomás. Amigos del taller. Javier y yo. Nochevieja bajo fuegos artificiales en la Plaza López Ayue. Uvas tragadas a prisa. Risas ahogadas en champán dulce. Al dar las 12. Javier me besó en público, un roce casto. Pero revolucionario. Gabriel aplaudió, a vuestra salud. Ahora. En esta ciudad que late como corazón expuesto. Vivo sin máscaras. No es final feliz de cuento, es vida real. Con grietas que dejan entrar luz. A veces. En noches quietas. Oigo la voz de mi madre, sigue. Niño. Eres suficiente. Y lo soy. ¿Y tú? ¿Entrarías en una casa que te rechaza? ¿O forjarías la tuya propia?